Bagaimana hukumnya pacaran niatkan akan nikah? Ghâmpang dâ' nèka, syariat itu tidak lo onèng definisi pacaran itu seperti apa. Tapè neng buku Kamus Besar Bahasa Indonesia, nèka èkoca', sè èkoca' pacaran ialah pergaulan bebas antara laki-laki dan perempuan, bersuka-sukaan, neng-sennengngan, ano, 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 ano. Ajhâlân, ton-tonton. Ajhâlân, ton-tonton, jelas nèka ta' ollè. Ajhelling syahwat ta' ollè. Atau anu bân laèn samacemma. Mon pacaran kennalan, ta' arapa, mon terro bânnè kan, "Sudah makan belum?" Apa maksudnya? Terro kennala sapa rèng towana, mondhuk è dimma, ngabâlâ engko' senneng ka kakè. Iyâ, jiyâ lakar pangantara rèng abinè. Dâ' remma sè abinè, yâ, kakè mon ta' ngabâlâ. Engko' senneng ka kakè, dâ' remma bi' ko' soro pènta, yâ. Bânnè pas kèng, "Mayu' entar ka Tabiru kan, ko' kakè la pacaran, yâ." Ta' ollè, adâ' ollè. Makè ta' pacaran, ta' ollè. Ghi pola, kecuali pacar merah nè. Dhâddhi, apa definisi pacaran nèka, pacaran nèka? Jhâlânan dua-duaan ta' ollè. Dua-duaan, ajing-ghujing ta' ollè. Yang sayangan, yang sayangan kakè ta' ollè jârèya. Bâ'en terro kennala, engko' senneng kakè dâ' remma jâ' sakèng engko' anu, ètarèma enjâ'. Oke, ya lah. Langsung. Ya, enjâ' mayu istikharah kan lu jâ' langsung oke-okean. Iyâ, pas ongghuwân, terro ta', mon sampè' kan ta'aruf nèka ghi, mon sè èkaksod pacaran ta'aruf, terro kennala, ghi bânnè pas kan yang sayangan jâ' la pas èpènta, pateppa', malam marè pènta, pas nolès sorat nga' lambâ'. Engko' bân kakè la marè khitbah, marè pènta. Malam marè pènta jârèya, dâ' iyâ, dâ' iyâ, makè bâdâ orèng laèn, kodhu ta' narèma kan dâ' nèka. Bân laèn samacemma kadhi dalam syariat Islam. Engko' massra'aghina kakè ka Allah, mayu' fokus. Biarkan kita jalin cinta kita berdua setelah qabiltu nikah. Jâ' pa-apa padâ bân lem TV. Huh, seru, deg-degan katè-atèyana. Anu, benar sama. Kita kan standarnya hukum syariat. Dhâddhi, manabi bâdâ sè melanggar, ajhâlân dua-duaan. Bâdâ melanggar, aparseppèn. Nèka dhusa. La tadâ'. Pacaran ta' pacaran, apapun. Dhâddhi, kodhu standar-standar nga' ajhelling kalabân syahwat. Arè dâ' nèka, apalagi pas kèng bânnè karo anu, pas nekkanè syahwat, ya kan. Ajhelling kalabân syahwat. Nèka èngghi, intina dâ' nèka pon standar, pacaran ta' pacaran, bagaimana mendefinisikan pacaran nèka? La bisa kaulâ panjhennengngan langsung jawab, "Oh, ca'na kaulâ sè maksod pacaran nèka èngghi kèng terro kennala." Oh, ca'na kaulâ pon pacaran nèka lân-jhâlânan. Pateppa' ghâllu apa definisina, baru ètamma hokomma.